明娜他们庞丹林卡萨沙他们丹娜明托克山这天是受到图登和太大图登卡萨阿里法拉比亚特达格卡萨克沃特克университ 的不认识 magistrant 奥克布扎特们明太大包含给真的都是我那家的都是马上爱的卡斯古特拉的爱的就是明的沙克的明都是他们给的不给给的Kazakhtalın ütebay ademi tıl, sözün koru küp, mağın katı onay okup şartımın. Şimdi Danan, şalpı Kazak Ulttı Üniversitesi mi? Sen? Men Kıtay'da boğan için beni şakırdı. Men dostlarım yekedim, birge yekedim. 2016 yılı? Өйткені басынан бастап болса топтама керек сосын мен жалғастырып оқыдым өйткені қытай тілінде қ ғ ү деген дауыс жоқ сосын мен жарты жыл жаттығу алдым күнде күнде сол дауыстары практика алдым сөйлеу үшін дұрыс сөйлеу үшін көп практика жалпы қазақ тілін үйрену үшін саған қанша жыл уақыт кетті екі бастап үйрендің жалпы жазу сөйлеу екі түрлі нәрсе ғой иә бірақ дайындық факультетінде бізде сөйлеу тыңдау жазу грамматика білемін деп айтшы қазақ тілін менің ойымша 30% білемін. Алда қандай жоспарларың бар? Осы тілді, қазақ тілін дамыту жоспарда бар ма? Бар. Қазақ тілін менің ойымша 30% білемін. Мен қазір Абайдың қара сөзін оқып жатырмын. Менің алдыңғы жоспарым қазақ тілін өте жақсы білу. Өте оңай үйренуге. Сіздерді қазақша сөйлеуізге шақырамыз. Қазақ тілін үйренген үшін Қазақ ұлттық университетінен және ұстаздарыма рахмет айтамын.